Megi tang tereta iyuk phong wasi phong na Manipur top channel le pau khotang update pizarake. Manipuri ama Mumbai da COVID-19 na laikhidrei. Mumbai gi Tata Hospital manakta leiba KEM Hospital da Manipuri nupi ama ngarang numidang pung 12 rom tabada COVID-19 na maram oiduna laikhidrei haidi. Malem gi sinba thungna sandoragli laina asina maram oiduna Manipur gi laikhidaba magna ahanmani. Laikhidraba nupi adu Imphal East ki hangang police station gi manung chanba Kairang Khomidok maning laikai da leiba Saya Begum sai yang khaiga nipan mapurebe MD Ali Ahmad Kawe. Paugi likhun amagi matung ina MD Ali Ahmad Aruba anaba amana maram oiduna mahaki nupi Saya Begum ngolina Mumbai gi KEM Hospital da layeng chatkibane. Laibak thibadagi khangaudana Saya Begum COVID-19 positive oirakpadagi hospital asigi treatment tawduna laklaba matung ngarang numidang kanba ngamdana laikhidabane. Saya Begum laikhidre haibagi mahaki mapuroibada haujuk khangandana thamli hairi. MD Ali Ahmad mahaki haksangi phibam phagalakpadagi matam kharagi mamangnagi doctor na research tawraga lockdown maram oiduna flight cancel tawbadagi baragi ka amada lairakhibane baragi kada lairingai sayagi haksang nuwairaktabadagi KEM Hospital da admit tawraba matung COVID-19 positive oibadagi treatment tawduna lakhibane hairi ma karamna positive oirakhibano haibagi matangda chapsaba khangdri mahakna laikhidabada MMW ona thamoi sokna nuwaitaba phungdorokli imungi awabada su saruk yarakli Manipur laglamba Karnataka masa amadi Bangalore da positive oirakpadagi laikhidrabane mahakna Manipur laktuna lairamba mafam singi miyoi sing lokhatuna test tawbuda loinamak negative oikhi Atopa marueba pau manamu komthokpa mayam leirabasu yahalamlaba mayam amadi yahan khidrei Manipur lengak na thasi gi ahum na thokiba order na lockdown manung na komthokna ba khangan khiba pofam kya adu amuk hana ngasi phamkhiba cabinet mi phamna khanaraba matung kaithel singhang ba amadi lanai gari na singba satpa yaramba du amuk hana athingba thamkhrei masigi matang na Manipur gi chief secretary Dr. J Suresh Babu na ngasi serol ama nongno thokhrei Chief Secretary na thokiba serol adugi matung ina tangai fadana potlam sing lairiba migi mayumda thinba home delivery lekai da grocery mana masing ohai nga amadi yen nganu nomaijing natana numit khudingi ayuk pung 6 tugi nungthul pung 2 fawba yonbada ayaba piri DC na piba permit paiba Imphal gi wholesale market sing nomaijing natana numit khudingi thong hangba yai Pot yoliba amadi leiba lakliba mioi punamak social distancing gi mawong matong ngakadabane amadi maikhum phi upkadabane past paiba natana gari da sathok sasin tawba yaroi maw ziriba amadi jesami forga Manipur da mapandagi pot purakpa truck sing changlakpa yagani ahangwa yawna truck sing asida driver ani ge helper amaga satpa yai Manipur da changlakpa driver amadi helper khudingma health amadi transport department na piba pautak sing gi masakta home department na piba standard operating protocol ingadabane Truck sempam amadi highway dabasing social distancing ngakna hangba yai hospital nursing home clinic pharmacy chemist medical laboratory veterinary hospital dispensary amadi clinic sing hangba yagani yum de LPG thinba postal service telecommunication amadi internet service water sanitation amadi waste management singba public utility sector hangba yai adum oinamang petrol pump singri tonganba order thokani haiba wafam mari subu oina komthokpada yauri Lamu singuba amadi masigi mari lainaba thabak singi manungda khungangi lamda lawmi singmi singna labu kumba farmer produce company sing yauna lawubagi pothok sing laibigi thabak komthokani ngayok pukhida nga phaba nga machinjak semagi mafamda thabak tawba yagani sangom khomjinba processing amadi yenthokpa poultry farm hatchery piggery farm amadi machinjak semphomgi thabak thorom komthokani Finance sector gi oina RBI amadi masina regulate tawba financial market banks branching ATM amadi business correspondencing hangba yai children disabled mentally challenged senior citizen women widow home sing hangbada apanba piroi observation amadi juvenile home sing hangba yai all age pencil widow pencil amadi freedom fighter pension pithokpa kaide Anganwadi center sing the beneficiary sing satpigano adum oina maksana thanaba potlam sing yumthom da thinbigadabane Mai tampham changpudamak makha tana loan khigani online gi khutang academic schedule ngak pakari su kaide MGN REGA gi thabak sing komthokani print amadi electronic media courier service private security service food processing unit package water sungba amadi yonanaba saithokpa restaurant sing asa athak yumna thinbagi thabak sing komthokli Lambi thong amadi railway protect ki mathakta khungangi lamda water supply project samgat sagatpa amadi akai atoi mensinbagi thabak sing komthokane mapanagi sinmi sing purapa yakhiroi thabak maphamda leiba sing na sugadabane emergency service ka mari leinaba lanai gari sing satpa yagani komthokli bihiram sing asigi employee sing thabak maphamda satpada ayaba piri
State government ki office punama hangani under secretary gi matakta leiba officer punama office kagadabane maka taba staff singina rotation da sada kuntra hom office yorakadabane treasury office sing tangai fadan staff singa loinana hangane visitor sangbadi thingani adum oina ma komtholiba sing asi national directives for covid-19 management amadi SOP for social distancing ngakna satkadabane haina sub secretary order aduna palle National Directives for COVID-19 Management ki patha matung ina miyam tin mafamda maikhum phi sungsoi soidan upkadabane tin sitpa chairak phangningai oi yu gutka amadi atai hidak managi pot lamsing yonba amadi othokpa yaroi haba wafam palli luhongba amadi asiba pot loibigi thoram mari lainaba district magistrate singna miyam punbara haiba yengdabane miyoi manga natraga manga dagi hena punbada organization amatan ayaba piroidabane thabak mafamda hand sanitizer mafam sana thamgadabane amadi social distancing ngakadabane haiba wafam singsu chief secretary na ngasi thokiba order aduna makhatana supalakli loisilakpada maruiba paong katang hapsaramge Italy scientist sing na COVID-19 laksin ma ngamgadaba vaccine puthokle haina claim tawkre Italy scientist sing na COVID-19 gi laset laksin ma ngamgadaba vaccine ama puthokle haina claim tawkre report amagi matung ina karigumba vaccine asi paksan puthorakpa tarabdi malem gi tungan mafamda sandokliba COVID-19 laset laksin ma ngamlagani hairi Scientist sing na ahan bada vaccine adu usi da sangyeng tawduna yeng bada virus ka mayoknaba ngamba antibody sing puthorakpa thengnaki Rome da leiba Lazaro Spallanzani National Institute for Infectious Diseases ki scientist sing na vaccine mga putokpagi manungda khwaidagi phaba vaccine ani khangalaga sangyeng tawki usida sangyeng tawda mai paklaba vaccine asi athuba matamda miyoibada su sangyeng tawnaba thawrang lokhalagani hairi report ama na hai malem gi tungan mafamda hojik puthoknaba thawrang lokhaliba vaccine ayamba DNA protein gi genetic material da yumpham oibani Italy da puthokpa vaccine asi electroporation technique sizinaba maramna haksangi cell manungda sangkraba immune system kakhat hanba ngangmani haina thajanari United States Israel United Kingdom China Italy amadi India na singba leba kaya da su COVID-19 laksinaba vaccine kya marum puthoknaba thorong lokhalibane India gi oina COVID-19 gi vaccine kuntra haina puthoknaba thorong lokhali haina handakta scientist singna Prime Minister Narendra Modi gi unabada phungdokrabane